Protti bojor progga sadhona, adot loi ei hama. Protti bojor progga sadhona, adot loi ei hama. 84,000 batti angeni, je punyo, se punyo loi bor magibong sugi thebar jonoma. Bor magibong sugi thebar jonoma. Protti bojor progga sadhona, adot loi ei hama. Protti bojor progga sadhona, adot loi ei hama. Ei batti jalana udi jolo, 84,000 dhormo skondo nange. Ei batti jalana udi jolo, 84,000 dhormo skondo nange. Se loge aro Ingreji nuo bojor gojilona. Bekkani milinei ei punyo nirbano asa loi gorana. Se loge aro Ingreji nuo bojor gojilona. Bekkani milinei ei punyo nirbano asa loi gorana. Je dokke din progga sadhona tigi thebo, e dokken punyo ham bojor bojor adot lobo. Protti bojor progga sadhona, adot loi ei hama. Protti bojor progga sadhona, adot loi ei hama. Punyo gotte ikke thelle mecche hoda hon manji manjore. Punyo gotte ikke thelle mecche hoda hon manji manjore. Nije guri no parile sedokke guri no hona onno jonore. Mole male norogot ja poribo, pappani bejole. Nije guri no parile sedokke guri no hona onno jonore. Mole male norogot ja poribo, pappani bejole. Bojor progga sadoi nai, adot loi ei hama. 84,000 batti angini, je punyo oi, se punyo loi bor magibong suge thebar jonoma. Bor magibong suge thebar jonoma. Bor magibong suge thebar jonoma. Poille Joy Joy Buddho Potaka dinei di amar ecche onusthanan subo udbodhon guribo. Joy Joy Buddho Potaka, potakagan dhuriba Babu Moitri Prasad Kisa, Babu Naba Kumar Toichonga, Babu Anil Kumar Chakma. জয় বুদ্ধ পতাকা, জয় জয় বুদ্ধ পতাকা। আজি বিশ্বব্যাপিয়া অহিংসা হিলোলে। জাগে মহাবিশ্ব সাম্য মৈত্রী সুনীলে। আজি বিশ্বব্যাপিয়া অহিংসা হিলোলে। জাগে মহাবিশ্ব সাম্য মৈত্রী সুনীলে। আকাশে বাতাসে বন উপবনে, আকাশে বাতাসে বন উপবনে, নদী কল্লোলে ধরেছে তাই। জয় জয় বুদ্ধ পতাকা, জয় জয় বুদ্ধ পতাকা। জাতি ভেদাভেদ বৈষম্য হিমাদ্রি লঙ্ঘিয়াছিল মহান জলধি। জাতি ভেদাভেদ বৈষম্য হিমাদ্রি লঙ্ঘিয়াছিল মহান জলধি। সকল বন্ধন করি অবসান, সকল বন্ধন করি অবসান। গাও রে সকলে ঐক্য বিতান, ছয় রং পতাকা শান্তির শান। জয় জয় বুদ্ধ পতাকা, জয় জয় বুদ্ধ পতাকা, অহিংসার জয় নিশান। গাও রে সকলে ঐক্য বিতানে, অহিংসা মিলন গান। জয় জয় বুদ্ধ পতাকা, জয় জয় বুদ্ধ পতাকা, জয় জয় বুদ্ধ পতাকা। Joy joy Buddho potaka dinei ami Ingreji noboborso boron gojjo, ikke onontor bhikkhu songhore ami boron guri lobo. Ami ikke onontor purno khetro bhikkhu songhore ami phul dinei boron guribo. Babu Jagadish Chakma, sroddheyo Bonobhantere te phul dinei di boron guri lobo. Babu Jagadish Chakma, Swapan Dewan. Babu Sadhu, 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 sadhu. Ami onuttor punnokhetro bhikkhu songhore ami boron guri lolong. Ikke amar Ponchosil prarthona, Ponchosil prarthona pat guribo Babu Anil Kumar Chakma. Ecche nuo bojor ama soho sadharon sompadok bekkani ham gojjo. Notun bojor 2023. Mui pojjodi Bhogoban Buddho Dhormo Songhore sosroddha bondona janangor. Sei poredi ei juger Bhogoban ama bekkunor Srabok Buddho, Arjo Purush, Mukto Purush, Sroddheyo Bono Bhanteyo sroddha chitte bondona janangor. Ejja Punjo Hobor, ei amar abasik prodhan, songho prodhan, sroddheyo Prabhakar Bhante bondona janangor, se poredi mohan songhoyo sosroddha chitte bondona janangor. Ei amar nuo bojoror 2023 dekke nodekke probolagun sugi odok, apod bipod, upodrob, groho doja, prana doja, bek nosto oi jokkoi. Sadhu, sadhu, sadhu. Poiledi ami tinbar Nobodosso uccharon guribong, mo loge loge hoiyo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi sabbadā. Okāsa vandāmi bhante saṅgho, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Dutiyampi khamatu me bhante saṅgho. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho, dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Bhante saṅgho, tatiyampi bhante saṅgho, saṃsārakantāro sabbadukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anubhāvaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇaṃ gahanaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Bek bhabona gojjon. guri moitri chitto utpadon guribong, sokol pranir suk mongol kamona guribong ebong nijoro suk mongol kamona guribong. Mui suru dangor dikkono, ek, dui, tin. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Sadhu, sadhu. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussa saṅghatthātu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ patiṭṭhāpi me idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattattu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhaṃ demesa patiṭṭhāpi me idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattattu nibbānassa paccayo hotu te. Aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena hotu te. Saṅghadaṃ mayaṃ bhante. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho dānaṃ dema pūjema. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ pūjemi. বিশ্বশান্তি pagoda-র উদ্দেশ্যে টাকা দানং দেমা। ইদং মে পুণ্যং অনাগতে বোধিজ্ঞানং প্রতিলাভায় সংবর্ততো। দ্বিতীয়ম্পি ময়ং ভন্তে দেমা। ইদং মে পুণ্যং অনাগতে বোধিজ্ঞানং প্রতিলাভায় সংবর্ততো। টাকা দানং দেমা। ইদং মে puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotūti. Mayaṃ bhante atthāya nibbāna sacchikaraṇatthāya saddhiṃ pañcasīlaṃ samādayitvā mama kalyāṇamittañca imāni buddhabimba dānāni, imāni buddhapūjā dānāni, imāni aṭṭhaparikkhāra dānāni, imāni saṅgha dānāni, imāni bissasantir pegodar uddisse thaka dānāni, imāni nānāvidha dānaṃ dinnaṃ taṃ yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Pani dalo. Ñātayo idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Evameva ito dinti sādaraṃ. Evameva ito dinnaṃ. Sabbe devā sabbe sattā sabbe puññaṃ taṃ anumoditvā siyam. Mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapatti. Lokasammata suvaṇṇa viya mahāteja gambhīra sagarūpama sabbadhammena sekohaṃ bhāveyyam jāti jātiyaṃ devavassanta kālena sacca sampatti hetu. Idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ, āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Petaloke tiracchānaṃ nirayassa abhisitu, hīnakule na jāyāmi jāti. Idāni kusalakammāni tumhe tiṭṭhatu, iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu. Sādhu, sādhu. Sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Devamatanvito sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Kāraṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ kulesu ananuggiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Tapi tasā vata anavasesā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakānugatā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññasā. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca tassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Sabbadā etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbajena hotu te jayamaṅgalanti. Durga Sadhana Prokashoni কর্তৃক আয়োজিত 21তম 84,000 প্রদীপ দান এবং প্রজ্বলন সহ বুদ্ধমূর্তি দান, সংঘ দান, অষ্টপরিষ্কার দান, কল্পতরু দান, ত্রিপিটকের সারসংক্ষেপ বইটির মোড়ক উন্মোচন উপলক্ষে সার্বজনীন পুণ্যানুষ্ঠান 2023। Ikke ami Tripitoker সারসংক্ষেপ বইটির মোড়ক উন্মোচন amar Rajbon Biharor Bhikkhu Sangha Pradhan, Abasik Pradhan, Pujoniyo Srimad Proggalongkar Mahasthobir Bhantere amar Progga Sadhonar Sobhapoti Mohodoye Babu Moitri Prasad Kisa, te bhantere dinei di morok unmochon guribo. Bhikkhu Sangho kotrik morok unmochon guriba Babu Moitri Prasad Kisa. Sadhu, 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 sadhu. Amar ecche 1 January 2023 Khristabdo, 17 Poush 1429 Bongabdo, 2566 Buddhabdo, roj Robibar, Ingreji Noboborsor, ami Tripitokor sar songkhep boibo dinei di ami morok unmochon gorilong, Onottor Punyokhetro Bhikkhu Songho dinei di. Ikke suot 2 minute amar Progga Sadhana Sobhapoti mohodoy Babu Moitri Prasad Kisa te ekkena hobo. Dhonnobad, Ujjwal Babu. Mui ei boibo somporke ekkena 2 minute apnara obogoti lekha hobor. Mui poiledi Mohakarunik Bhogoban Buddhore bondona janangor ebong se somare mui amar ei iyar sroddheyo Bonobhantere bondona janangor ebong iyot uposthit mohan bhikkhu songhore mui mor noto sire bondona janangor. Hodagan olode iyot ibar ei boibor mul lekhok olode Ukule, oi Mandalay Bissobidyaloyor te Vice Chancellor elo ebong ibe tar lega boi. Te ibar iyan Ingrejit iye olode Essence of Tripitaka, orthat ibar Tripitokor sarangso, orthat mul Tripitokor songkipto akare, orthat ektu ektu gurinei guri jiyeni mul hodani lonei loi ei boibore iye gora oye. Te sibettun onubad gojje amar Prakash Dewane, ebong ibere ami Progga Sadhana Prokashoni kotrik ami ibere iye gorlong, orthat boi akare ami rup dilong. Tumi icche gorle ibere billa peba, ami Bangla onubad gora oye ibere, ibe billa iye, iyer moddhe onusthan monchot tumi peba sibe. Tobe iber sorboccho mullo dharon iye gora oye, nirdharon gora oye 300 tenga matro. Te mui asha gorong ami iye, ei boibo jara poriba, jara iye guriba, tara ontoto kisuta holeyo tara iyettun tara dharona pebak iye somporke. Ei se iyegan iye gurinei amar judi tumi ei boibo poro, tolle ami mone gori amar ei iyegan ekka sarthok obo, amar iyegan. Ami, tumi jano, Progga Sadhana Prokashoni ageyo bohut Tripitokor khondo ba purnango Tripitok dan gora oye, 227 khondor, mane ei Sosto Songhayanor iye soho, ei sompurno Tripitok ortho hoda, tarpore mane ei mul boiyun ebong tomar oi tika onutika sombolito aro onnanno boi milinei ei sibe dan gora oye. Ei ebong ei siber ekkere be concise iye gurinei guri eibar olode mul Tripitokor ongso. Sutorang, mane tumi jara ei dhormoan janibar lai san, tara lai upokrito obo bili mui mone gorong. Dhonnobad bekkunore. Ikke amar songkipto boktobbo ragebo Progga Sadhana Prokashonir sommanito sadharon sompadok Babu Nobo Kumar Tonjongya te songkipto boktobbo ragebo. Otit, bortoman, onagoto sommok sombuddhore bondona janang. Otit, bortoman, onagoto sommok sombuddhore ajjongor bondona. Ei je onusthanot uposthit ebong amar somajor Buddho jugor mohan arjo purush Kalyan Mitro, Srabok Buddho Purbanjore mui bondona gorong ebong tar sujoggo sisyo sroddheyo Srimad Pragyananda Mahasthobir Bhante mohodoy soho onnanno bhikkhu songhore bondona gorong. Punyarthigon, pujoniyo Bonobhante jokhon elo, se somoy Progga Sadhana Prokashoni 1997 Ingreji ei 22 August amare ei Progga Sadhana Prokashoni prokash goribatte bili amar onumodon diye, sei onusare ami ei jabot Punorattinobabe ami salei eji. Onek sodosyo sodosyo agon, porjatokore tara kalogoto oyon. Ami jara baji agi, ei je ei noboborsho subo dinot bekkune suge santite thei parle mui Bodhidhormo Bhikkhu Songhottun binito prarthona gorong. Punyarthigon, Progga Sadhana Prokashoni, iyan hono ekok amar bektigoto songgothon noi, iyan bekkunor jatiyo songgothon hijebe porinoto oye. Toi prottek Ingreji noboborshor dinot ei subo dinot mui, ami ei onusthan guribar lage ami prostuti grohon guri, bekkunore mui ei punyo onusthan guribar lage sohojogita kamona gorong. To mui ekkena boyosko iye bhei lok, ma bon lok, mui ekkena Babu Odut Chakmare mui poroborti sadharon sompadok ijebe ham guribatte bole mui tare select gojjong. Tumi bekkune tare sahajjo sohojogita guriba ebong tare ashirbad guriba, jate onagote agami dinot jate sundor guri ei onusthan porichalona guri pare, ei kamona guri mui mor boktobbo sej gorilung. Bekkunore mongol. Mui ekkena gurinei ekkena bekkunor obogotitte ekkan hoda hong. Progga Sadhana Prokashoni kotrik aji ayojito 21tomo 84,000 prodip dan ebong projjolon soho Buddho murti dan, songho dan, ostoporiskar dan, kolpoturu dan, Tripitoker sar songkhep boitir morok unmochon upolokkhe sarbojonin punyo onusthan 2023. Ei iyot ayojon gotte ami je 70 foot ei banner-an baneyei, ei banner-anor amar subhakankhi, punnarthi, te amare ei iyen arthik sohojogita gocche, sibe olode Rangamati 299 nong asonor sommanito songsod sodosyo Babu Dipankar Talukdar MP mohodoy, er sohodhormini Mrs. Bidha Talukdar o tar poribar borgo. Tara amare ei 70 foot banner-an banebar amare arthik, kayik, manosik bhabe duon. Ami taratte edikke gurinei aro bobissote amar punnarthi ebak. Te ami bekkune ekkena ama pokkottun, toma pokkottun tare ekkena sadhubad di, tar mongol ok. Sadhu, sadhu, sadhu. Ami belle onusthan age, belle onusthanan ami jadi arombo guribong. Ikke ami por por dijon Onuttor Punnokhetro Bhikkhu Songhottun ami dhormo desona sunibong. Ikke ami dhormo desona sunibong amar Rajbon Biharor shroddheyo Bonobhanter shishyo songher onnotomo shishyo Srimad Gyanapriyo Mahasthobir Bhantettun ami ikke dhormo desona sunibong. Bekkune sadhubad duo. Sadhu, sadhu. Buddho ta dhormoan hoile te dhormo binoy. Se porendi Buddho nobongo sasta sason hoye. Nobo ongoloi Buddho sason. Sutro, geyo, gatha, byakaron, udan, jatok, tar pore olode itibutto, bedollo ebong odbhuto dhormo. Se nobo ongo loge loi Buddho sasonan oye. Sutro hoyede Buddho debo manobore goddo sure jini hoye, sini hoye sutro. Sari arjo sottore Goddo sure bekke dede Buddho. Te sini bujei dede dugo hoda, trishna hoda, nirbana hoda, arjo ostang margo hoda hoide. Goddo sure. Ei sete sutro. Geyo hoyede poddo sure. Buddho je sari arjo sotto hodagan poddo sure hoide. Poddo sure bekke diye ba bujibatte seye poddo sur. Ei sete geyo. Gatha. Gatha hodakke di line, tin line gatha, Dhamma hoda gatha, Lokoniti gatha se jatiyo ai. Dhamma hoda gatha se badi badi guri emon hodaide Buddho gatha hone oi, debota manoro bujibatte se gatha. Byakaron. Buddho lab no otte manuchchune byakaron sara ele hoda hoda. Ikko pithibir moddhe nana dhoron byakaron, muloto Buddho hone oi se byakaron oi. Ei Buddhottun oi byakaron sristi oide. Ikko pithibir moddhe Ingreji byakaron, omuk byakaron hon, muloto Buddhottun ecche de. Se byakaron no. Se byakaron sara ele hoda hoda na, jana totto hoda hoda byakaron nei. Buddho te byakaron di dede. Se hoide byakaron sristi, Buddhottun ecche de. Udahoronotto jara Sodapatti, Sodagami, Onagami lab gurine guri orotto oyon, ucchas dhoni. Udahoronotto age hi duk peyon, Sodapatti, Sodagami, Onagami orotto hi suk peyon, ei se ucchas dhoni ijebe prokash gotton udahoron. Jatok, otit jonmo jonmantoror Buddho ta sijjonor otitor jiboni hoide de, jatok. Iti Buddho hoide ei Sommok Sombuddhogonor songkipto itihas, Adityo Buddhor songkipto itihas, ta Iti Buddho. Tarpore olode Bedallo. Bedallo olode Buddhottun debota, Brahma, manje proshno gojjon, Buddho uttor diye. Jemon debota moddhe oi Indra proshno gojje, sramon hoi prokar? Buddho hotte se prokar. Sini olode margojini sramon, margojibi sramon, margodasok sramon, margodusok sramon. Ta bhikkhu sramon se prokar gile. Otta proshno gojje to, ei sini olode Bedallo. Debota Brahma proshno gojje, Bedallo, proshno gojje loi Buddho uttor diye. Margojini sramon otta Buddhore bujei diye. Margodasok sramon bujei de, jara Sodapatti, Sodagami, Onagami orotto lab gojjon, ei siyot margodasok sramon bujei. Sramon ba bhikkhu ai. Margojibi sramon bujei de, je somosto bhikkhugun Arjo Ostang Margo pode solon, sommok dristi, sommok songkolpo, sommok bakko, sommok kormo, sommok jibika, sommok prochesta, sommok sriti, sommok somadhi. Ei sibe Buddho hotte margojibi, orthat tara Buddho sikkha loi jibon dharon gotton, idu Sodapatti oi paron. Margodusok sramon hoide emon bhikkhu sramon tara hotte Buddho ekkan hoye, sen udo guri buji dibakke. Jiyen Buddho no hoi, sen hoide Buddho hoye, ar jiyen Buddho hoye, sen Buddho no hoi hobakke. Jogodo moddhe sen bhikkhu sramon tara hoye. Bonobhante hoye sen aro upoma di. Phul lokkadi ekko kirmi pala jemon, phul lora matto hoide, ei somosto bhikkhu sramon iye Buddho sasonot matto hoibakke. Ei sire margodusi bhikkhu hoide, bhikkhu sramon. Ei sire de oi Indra proshno gojje, Buddho uttor diye. Ei se jatiyo bhikkhu sramon je Buddhottun onek proshno gojjon. Ei sire de Bedallo. Orthat Buddhottun proshno gojjon, Buddho uttor diye. Ei se bhante sramon thebak. Bekkun rong habor bejare bekkun ek pinai hei jadon. Sedokke margojini, margojibi, margodesok, margodusok. Ta dusito guribakke ta Buddhor sikkani, Buddhor hodani udo jada hoi hai, sen Buddhor bani hobakke. Odbhuto dhormo. Oi riddhi ai, Buddho hoda riddhi ai, oloukik bisoy. Riddhi hoda, oloukik shokti hoda. Ei sini. Buddho onek kichu olokik kichu degi. Olpore bohu, ekjonore bohu jon, bohu jonore olpo jon. Duro pottan hai, hai pottan duro, olpo drobbore bohu drobbo, ei lokke nana iji age ta. Olokik bisoy age. Ei siyen olode odbhuto dhormo. Ei se nobongo sastar sason. Poilo ta dhormo bidire sele nobongo sastar sason. Porobottindi Tripitok sobdo oye oi. Poilo Tripitok sobdo nei. Prothome Tripitok sobdo, porobottindi Binoy Pitok, Sutto Pitok, Abhidharma Pitok oye oi. Poilo nei Tripitok sobdo. Ei sob gojjonde Binoy Pitok 21,000, Sutro Pitok 21,000 dhormoskondo, Abhidharma Pitokot 42,000 dhormoskondo. ধর্মস্কন্ধ অর্থ একটি যুক্তি বা একটি ভাব প্রকাশকারীকে একটি ধর্মস্কন্ধ বলা হয়। Ikko jukti, ikko bhab prokash golle, siyot ikko dhormoskondo oi. একটি যুক্তি বা একটি ভাব প্রকাশকারীকে একটি ধর্মস্কন্ধ বলা হয়। Jemon, Dhammapada moddhe hotte, aroggo porom labh, sontosh porom dhon, biswasoi porom geti, nirban porom sukh, Dhammapada katha. Ei sob se dhormoskondo oye. Ikko jukti ba ekko bhab prokash goribo, se ikko dhormoskondo. Ei sob gori 84,000 dhormoskondo. Sot moddhe Buddho 82,000 bhasan gojje, sot moddhe. Ta 2,000 dhormoskondo debota, ta sijjo gune je sini bhasan gojjon. Sini Buddho thik age hoide. Ini thik age hoide. Ena 84,000 hoide. Ei 84,000 dhormoskondo uddesshoi 84,000 prodip projjolon. 84,000 prodip. Ikko dhormoskondo uddesshoi ikko prodip. 84,000 batti anana mul lokko ba uddesho. Sei 84,000 dhormoskondore uddesho gurinei guri ekko ekko donjiya ei prodip batti jalanai tara proti somman gora goranai oi. Ede 84,000 dhormoskondor proti 84,000 batti jalan belle prottek bojor goron. Batti dane mane gyanor alo, Buddhor alo, gyanor alo pebatte oi sen don de asole. Buddhor proti somman don, jemon Buddhore pani loi puja goron, prodip puja goron, phul loi puja goron. Eta prodip darai puja. Puja dui prokar abar. Amish puja, niramis puja. Phul loi, batti loi, ebong pani loi, sugondi drobbo loi je puja goron Buddhore, ei senotte amish puja. Te niramis puja, je prani hotta no guribo, sur no guribo, por baja no hobo, mije hoda no hobo, mod gaja no hobo, ebong ei bhabona guribo, broto palebo, dhutango palebo, ei senotte niramis puja. Ei 84,000 dhormoskondo olode amish puja. Amish ebong niramis puja. Srimad Gyanapriyo Mahasthobir Bhantettun omullo dhormo desona sunilong. Ikke ami Rajbon Biharor abasik prodhan, songho prodhan, Srimad Proggalongkar Mahasthobir Bhantettun ami dhormo desona sunibong. Te tumi bekkune sadhubad do. Sadhu, sadhu, sadhu. Binne madan jukko gecche punyo onusthananot, hakkon dhormo hoda hobar age. Jagot sreshto, jagot sreshta, Tothagoto Orohot Sommok Sombuddhor ononto gunore sroddha guri bondona gorongor. Tar dhormo ebong songhor ononto gunoreyo sroddha janangor. Ar Arjo Srabok Porom Pujjo Bhantereyo gobhir bhoktipurno bondona gojangor. Uposthit Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Sangho bekkunor probojja jibonot subho balet mongol kamona guri dinei, tomar bekkunore danomoy, silomoy, bhabanamoy punyo loi iho jibon, poro jibon, suk, santi, mongol moy ok ebong ontime bek ogyanani mukto, trishna hoyani hoy gurinei nirban santi lab guribar hetu lab gurinei bekkun sugi o, ei mongol kamona guri dongor. Te ei somoyot ami ei deshot, ei somoy ijebot, bojoro ijebot, tinno seribo nuo bojor degir. Ama somoyot icche oggo nuo bojor, Khristo nuo bojor. Te amar aroggo age Bangla nuo bojor, aroggo amar Bouddho nuo bojor, Boishakhi Purnima. Aroggo age Hijri bojor ekko age, ja Islami ijab onusare. To ei karone hoyekko nuo bojor amar ei dejot procholon age. Iccheyo Khristo nuton bojor 2023 sal suru olo. Te 22 sallo pije pori gelogoi. Ami jani edikke guri bojoro ijab, ei je majo ijab, dino ijab, gonta ijab, minute, inir somoyor ijab. To amar ei jinghaniano sikke gurinei otit oi jalloi, orthat amar boyos. Je dinot, je bojorot, majot jonmo oye, togon hoite amar ayuan, jodio ami bare hoi, asole homi jai. To haje siyen je gurinei, haje boyosko ona, buro ona olode amar ayuan homi jeyegoi de, homi jalloi de. Haje icche thik seibabe nuo bojorot bekkunor, hi hoi, mongol hamona gorana, suk kamona gorana, ei santi hamona gorana, ei songsarot tele, ei jonmo ole mole, bishesh gurinei ami manuj hisabe onek kichu ami asha gori, protyasha gori, kamona gori, siyeni lab goribar, poripurno goribar. Jemon, monot jagei tuli, thik temni hamot o lami, hamo guri jei. Te ei mon ar ei je ham gorana, ei diyanor obolombone oi sugo amar orjon oi, dukko aniyo ei jai. Ekkene suk prapti, suk kami jekkene, aje amar hon ham gorle mane suk orjon oi, lab oi, se hamani oi gorana. Te je hamani gorle, kormo gorle dukko, hosto, bipod apod, osanti utponno oi, senire biyog dena, tyag gorana, orthat bad dena. Jiyan goribe, je jiyan goribong, siyanor pholoi lab goribong. Iyan Buddho une hoi jeyon. Ebong Buddho une no holeyo amar iye nije protipholon gode. Te ekkene jekkene Buddho unor hoda ba upodes sikkha iyeni sigir, sunir, bujir, tahole dole hoi pari hon hamor darai suk or, hon hamor darai duk pai. Iyeni nije bujinei, janinei, ei je ekkan iya gorana, songsodon, porityag, songjojon, ini gorana olode bek nijor upor. Te ei somosto gom kormo guri paron na, jattun prokrito bhabe je sothik dharona, gyan, sommok dristi, sommok bodh shokti utponno ole, lab ole. Tahole sebhabe oi ei punyo ham guri jana. Pujjo Bonobhante ba jibito kalin hoite tumi punyo kormo guri ejor. To onegei hi hoi, ei iholok tyag gojjon, orthat kalogoto oi jeyondoi. To onegei jebar somoy okto, sen obosta. Ei edikke gurinei amar ei somoyanore ami jemon nuo bojor hoi, nuo din, edikke gurinei ijeb guri, monot chetona moddhe jagei tuli. Thik tenyo ei kormor moddho dineyo ba dhormo acharon, dhormo palonor moddho dineyo amar ei monanire bujonagan, jananagan, ba ei je gyan lab goranagan nuo gurinei ami utponno guri pari, nuo gurinei gori tuli pari. Amar ei deho judiyo boyos onusare, somoy onusare puron oi jalloi, buro oi jalloi, kintu chetonabore ami, monanore ba ei sriti gyananore nuo guri pari atte. Bhogoban Buddho niye hoyon, Buddho iyot ami ei je chondro bole maje ekbar omabosya oi, tarpor omabosya por shuklo pokkho suru oi. Shuklo pokkho batte batte purnima tithi ei jai. Tahole ei songsaror manje nuo notun satton, Amabossyar pore je Shukla Pokkho arombo oi Nuo San hon. Asole Nuo San iyan notun noi, nuo guri dega jai. Thik siyani hotte amar ei probojito jara bhikkhu songho yo, sikke nuo nuton jibon lab guri paron hotte, nuton ekko jonmo grohon guri paron. Ei hi hoi, ponchoskondho dehoanor moddhe, ei je nam rup, poran bolabor loi, mui nuo ekko jonmo oi pari. Ei je klesho hoi guri, asokti mukto oine, obidya mukto oine, thik senne ekko nuo jonmo oi pare hotte. Chandra jemon Amabossyar pore notun bhabe tar prokash pai, thik ek manujo, debota Brahma, e somosto iyuno ei obidya, trishna rup ondhokarottun Amabosya obosthanottun gyan lab guri, sotto lab gurinei tara nutun jonmo oi paron. Te ebabe ek jonmo moddhe dibar jonmo ek jibonor moddhe. To se karonne ei bhikkhu songho une bole songsar tyag gurinei, asokti mukto oinei, sali nije, iyan amar obossoi bekkunotte porom sobhagyo. Te haje pujjo Bonobhante jonmodin jate ami dole iye gurinei, palon gurinei, bekkune aro punyo lagi oi pari. Te agami onusthanani jate aro dole dale susomponno guri pari. Icche dinot ei punyo darai bekkunor amar siyan sohayok ok. Icche ei punyo lab gurinei ei elaka soho ei desh, biswo totha bek poranbolaun sugi odok ebong bekkunor dhormo chorcha, punyo ham goranagan aro gotisil ok. Ebabe bekkuno iho jibon suk ok, poro jibon suk ok, ontime ogyan trishna hoi gurinei mukto oinei nirban santi lab guribar hetu oidok. Ei kamona gurinei mo hodagan iyot hoittun guri dilung. Sabbe satta sukhita hontu, bek poranbola sugi odok. Sadhu, sadhu, sadhu. Buddhor hoda mani no jei, pap hamani ami gori. Buddhor hoda mani no jei, pap hamani ami gori. Dugot agi poran bola goda pittimi. Dugot agi poran bola goda pittimi. Poran bola hittei mari, sit no pucche gori. Poran bola hittei mari, sit no pucche gori. Bibod pole suron gori, Bhogoban Buddho gori. Bibod pole suron gori, Bhogoban Buddho gori. Buddhor hoda mani no jei, pap hamani ami gori. Dugot agi poran bola goda pittimi, goda hoda mani soli. Hittey tedong oggen gori, doye gori poran bola, te obong amiyo sugi. Buddhor hoda mani soli, hittey tedong oggen gori, doye gori poran bola, te obong amiyo sugi. Te obong amiyo sugi, Buddhor hoda mani no jei. Pap hamani ami gori, dugot agi poran bola, goda pittimi, goda pittimi. Siboli dokken labiban lagot pelong ami, Buddhor bani suni suni ami odong mohageni. Siboli dokken labiban lagot pelong ami, Buddhor bani suni suni ami odong mohageni. Ami odong mohageni, Buddhor hoda mani no jei. Pap hamani ami gori, dugot agi poran bola, goda pittimi, goda pittimi. Lub aro ingse no to ama monani. Jorme jorme mani solibong Buddhor binoy niti. Lub aro ingse no to ama monani. Jorme jorme mani solibong Buddhor binoy niti. Buddhor binoy niti, Buddhor hoda mani no jei. Pap hamani ami gori, Buddhor hoda mani no jei. Pap hamani ami gori, dugot agi. Ikke belle porbobo, belle porbobo arambo oye. Ami benneyo ami sroddheyo Bonobhantere phul dinei di boron guri loye. Aro ikkeyo ami phul dinei di boron guri lobong. Ramatte 299 asono songsod sodosso Babu Dipankar Talukdaror sohodhormini Mrs. Bita Talukdar, te sroddheyo bhantere, Bono bhantere phul dinei di boron guri lobongi. Bita Chakma, te Sroddheyo bhantere phul dinei boron guri. Sobi tuliba. Amar udbodhoni songitto rochona gocche Srimad Moitri Sen Bhikkhu. Ganno gebo Babu Rubel Chakma, sur Noyon Moni Chakma, Mizoram. Tai ei gannotte ami ikke bekkune asha guri roye, asha bhorsa guri roye, bekkune ekkena sadhubad duo, te jate amare dol guri upohar di pare sa. Ami ikko je gitto sunibong, ei gittor golar habiding Dangu Rubel Changma, a gitto goja diye Dangu Noyon Moni Changma, gittor music-ot ejal diye Dangu Rinku Changma, ei gitto rojeye Sroddheyo Moitri Sen Bhante. Je murukko oggen manje bana dujjani toge toge tai. Nanan hoda hoi hoi adam somaj bojong gorai. Edokke oggen murukko noradom hol manuj. Bhogoban Buddho sinir agebar hoye, tara loge no mili, tara hoda no suni. Gojen Buddho gai gai thana uttom hoye. Gojen Buddho gai gai thana uttom hoye. Ada bono berele hidu, sittun bej duk tara loge mijele. Sei manjor hoda no suni, sei manjoloi no mili. Bhogoban Buddho gai gai thana uttom hoye. No paron tara gom gori, bana goribak tara manjore bonna mani. Iyeni olo bojong oggen manjor hacche, hormo phol duri legi hobor peba tarar jinghani, tarar jinghani. Je murukko oggen manje bana dujjani toge toge tai. Nanan hoda hoi hoi adam somaj bojong gorai. Murukko manje bana ek durottun manjore bonnam guri guri theba, sedamnei tarar sei manjoloi mujungot boi hoda batta hoda. Gom mon thele jona tumi tara sidu, andajje hoda hoinei manjore bhul no bujei. Je jen gottong sat gom bojong, begor sei hormor phol age. Hormo bara ono jone jei no pare. Gom manje togan bana gomani, bojong manje togan bojongani. Sinde guri sei o mane lok, hon hacchekkoi agi ami, jade solat hinibong, murile loge guri, umor tige no tebong hono jone, ei songsarot baji, ei songsarot baji. Je murukko oggen manje bana duchani togei togei thai. Nanan hoda hoi hoi adam somaj bojong gorai. Edokke oggen murukko noradom hol manuj. Bhogoban Buddho sini ragebar oye, tara loge no mili, tara hoda no suni. Gojen Buddho gai gai thana uttom hoye. Gojen Buddho gai gai thana uttom hoye. Gojen Buddho gai gai thana uttom hoye. Ecche Progga Sadhana Prokashoni kotrik ayojito 21tomo 84,000 prodip dan ebong projjolon soho Buddho murti dan, Songho dan, Oshtoporishkar dan, Kolpoturu dan o Tripitoker sar songkhep boitir morok unmochon upolokkhe sarbojonin purnanusthan 2023. Ami Ingreji nuo borsobo ecche gourob sohokare udjapon guri pacche. Ei gourob sohokare udjapon guribar agendi mui poille Rajbon Biharor Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songhore mui Progga Sadhana pokkottun kritoggota janangor. Sei porendi upasok upasika porishodore mui kritoggota prokash gorongor. Ar ecche iyot onusthanot punnarthi brindo jedukko eccho, ei 84,000 prodip dan onusthanot muiyo estor bede tomattun nomoskar, shubhechcha, sadhubad jadongor. Ecche iyen ami gai gai guri no pailong, amar porom hitananki ami iyot je banner-an baneye 70 foot lamba, ei 70 foot lamba banner amar ekkan birat power. Te iyenore amare sohojogita gocche de sojonne Rangamati 299 asonor sommanito songsod sodosyo Babu Dipankar Talukdar MP mohodoye sohodhormini Mrs. Bita Talukdar o tar poribar borgo. Ei 70 foot banner-an ami tar darai, tarar darai peye, ekkena bekkune tarare, tara poribar borgore sadhubad do. Sadhu, sadhu, sadhu. Bobissote ami aro edikke porom hitakanki pei pa amare edikke guri sohojogita goron ba ami kamona guri. Progga Sadhana Prokashoni 1 January 2024 sal, 2025 sal, 2026 sal, edikke gurinei guri 1 January ami udjapon guribo. Iyot ami sidikke hitakanki onek manuj agon, aro amare tara amare toye guriba, tara sohojogitay edikke onusthan ami udjapon guribo. Bekkunor ecche 2023 sal, bekkunor noboborsho, noboborsho shubho hok, mongol hok, bekkunor ami senotte ecche sarbojonin prarthona ekkan age, poritran srobon age, tumi bekkune dojjo sohokare thakko. Ami inir ugure 2023 sal jedikke pithibir bhoyaboho osuk ejok na keno, amare jahate hoti guri no pare pa. Ar jara ei jabot ei duraroggo bediye muri jeyondoi, tararo sodgoti kamona guri. Ar ami jahate edikke duraroggo bedit no puri pa, ecche 2023 salor 1 January-ttun dhuri amar shubho mongol unnoti ok, ei hoda hoinei mui mo hodan sej gollung. Eikke Panchashil prarthona guribo ebong poritran prarthona guribo babu, amar Progga Sadhana Prokashonir sommanito soho sobhapoti babu Udayan Chakma. Bhabe no hono, tumi bekkun mon chittobo uju goro ebong kormo pholo proti biswas utponno goro. Bekkun ami Panchashil guribar agedi totha, sei Tothagoto Sommok Sombuddhor ujure bondona janangor. Amar bekkunor porom kolyan mitro sroddheyo Bonobhanter ujure mui bondona janangor. Ar ei je iyot punyo labot ecche se porom sroddheyo bhikkhu songhor moddhe amar iyot Rajbari Biharor abasik prodhan soho ei pujoniyo gunottom bhikkhu songhore mui sroddha bondona janei, mui ikko punyo prarthona gorim, tumi mo loge loge bekkune hoiyo, hoiye ami Namo tassa bhagavato hoi Bhogoban Buddhor uddije ami bondona janeibo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi okāsa vandāmi bhante saṅgho dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante saṅgho. Tatiyampi, dutiyampi bhante saṅgho saṃsāra vaṭṭa dukkhato mocetvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi okāsa mayaṃ. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇaṃ gahaṇaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Ebong sokkun hadine hadi moitri chitto utpadon guribong, nijor suk mongol kamona gorana moitri, sokol pranir proti suk mongol kamona gorana moitri. Sabbe sattā sukhitā bhavantu, jogotor sokol prani sukhi hok, mongol hok. Ecche punyor darai ja kichu punyo olo, ei punyo probhabe Parbotto Chottogramot santi firi ejok, totha Bangladeshot santi biraj gorok. Iyan Buddhottun, Bonobhantettun prarthona guriba. Mui suru guri mongol, jukkolo, ek, dui, tin. Buddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Sādhu, sādhu. Poille sutro hoi dibonge, tumi bipottir proti loge prarthona goro. Aro besi ei tekthalo sektor bege soi thani soli beri beri para je bichar je corona mahamari elo sini je amar osubh oye bekkani duri bodi para, to sani sunna mala bekkune ete thani para. Ami kono poritran prarthona goribo. Gola gola gori bekkune hoiyo. Mayaṃ bhante saṅgho vipatti paṭibāhāya sabba sampatti siddhiyā sabba dukkha vināsāya sabba bhaya vināsāya sabba roga vināsāya sabba antarāya vināsāya sabba upaddava vināsāya sabba avamaṅgala vināsāya sabba dunnimitta vināsāya bhave dīghāyu dāyakaṃ cittaṃ uju parittaṃ parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Sabba sampatti siddhiyā sabba dukkha vināsāya sabba antarāya dīghāyu dāyakaṃ cittaṃ maṅgalaṃ. Tatiyampi siddhiyā sabba dukkha vināsāya sabba bhaya vināsāya sabba antarāya sabba dunnimitta vināsāya. Khristo nuo bojor 2023 salot poila dinot tumi tomar mongolotte, sugotte, apod bipod ontorai mukti lab guribatte ebong jabotiyo suk santi orjon guribatte poritran prarthona gorila. Ei jiddur paro tumi sroddha guri monojog dinei suniba. Bhokti purno gourob mon loi suniba ebong bhikkhu songho ami tomar proti moitri kamona gurinei, tomar suk kamona gurinei Buddho bani pat guribo. Buddho ca maṅgalo loke, sambuddho cāpi lokaggo. Buddhaṃ saraṇamāgamma, sabbadukkhā pamuccare. Dhammo ca maṅgalo loke, gambhīro hoti duddaso. Dhammaṃ saraṇamāgamma, loke dakkhiṇeyyo sadā hoti. Saṅghaṃ saraṇamāgamma, sabbarogantarāyā pamuccareti. Sādhu, sādhu. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittadhammassavanakālo ayaṃ bhadantā-ti. Sādhu, sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye saṅkhasantacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā. Merurāje vasanto santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano yaṃ tumhe sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhasu visesato. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Kato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahidisānanāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu devatā. Yaṃ maṅgalaṃ dvādasahi cintayuṃ sabbalokahitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikaṃ aṭṭhāsi ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni taṃ maṅgalamuttamaṃ. Sa katā puññatā aṭṭha sammā saccañca sippañca vinayo ca susikkhito. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etaṃ uttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Ete vinassantu etena sassa. Sādhu, sādhu, sādhu. Paṇidhānato cariyāya pacchimattayānapaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ navalokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā pure ṭhitva koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassānaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkaṃ sambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ devā bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Saggesu vayaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yatena saccena suvatthi hotu. Anantarikayāmahu samādhinā tena samo na vijjati suvatthi hotu. Ye puggalā ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Iti vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto sa ca vitthānamiyavāva abhabbo so tassa paṭicchadāya abhabbatā diṭṭhi hotu. vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi. Tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalāni. Sādhu, sādhu, sādhu. Yaṃ desesi mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato. Cikissāpissa namatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhussassa namatthu nhātakassa tapassānubhāvena. Imaṃ kiṃ tumhākaṃ loke, imaṃ kiṃ tumhākaṃ sarīre. Ye keci rogā, ye keci upaddavā, sabbe bhayā vinassantu, vijaṅghentu nibbantu te. Etena saccavajjena sotthi te hotu. Yaṃ dunnimittaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Sampadaṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabba. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe dhammā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṃ kiñci vittaṃ idha saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā. Sabbabuddhā bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā. Sabbasaṅghānubhāvena sadā rakkhantu bodhiyā mūle sakyānaṃ abhiseke sambuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sucittaṃ brahmacārisu dakkhiṇe yātrā sukhitā virūḷho buddhena saccavajjena sabbadukkhā jayamaṅgalanti. Sādhu, sādhu, sādhu. Jayāsanam vāmasotake pito munipuṅgavo. Kumāro kassapo nāma mahesī upālī nandasīvalī. Therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā tava. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā. Jalantā sīlatejena ākāsaṭṭhā dānaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānābalasaṃyutte dhammapākāralaṅkate. Asesā vilayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Surakkho jinānubhāvena jitupaddavo. Buddhānubhāvena jinānubhāvena jitupaddavo. Dhammānubhāvena hatthadisaṅgo sarasānubhāvena hatthadisaṅgo sarasī saddhammānubhāvena jinātitati. Vindantu mārasenaṃ tava sirasi tu bodhimārayo saṅkhato morayoniṃ sampatto bodhisatto saraṇagato sabbantarāya bhaya dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāva pavarena bhava pavarena payatu nasaṃ. Sabbāvamaṅgalamupaddava dunnimittaṃ sabbeti rogā gahadosā mase vajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Purentaṃ upajjhāyāyako Sīvalī ca mahāthero sura upajjhāyānaṃ nāmajāle tisaṃ jāliṃ tadeva manussapūjitaṃ sabbalābhā bhavantu me. Nāyakaṃ saṅgho pamoditho paccaye visesato. Atho tesaṃ visesenaṃ dhammānaṃ vibhūtuttamaṃ lābhaṃ devatānaṃ dassanatthāya yadayadi vinaya. saddhehi saha lokagunayako. Labhinaṃ siguriyaggo mama citta subindavo. Sabbalokahitaṃ hitāhitānupatto kataṃ buddhassa sāsanaṃ. Paṭisambhidā sakkaccusa vimokkha visayatthe me. Sallabhiyā saccikaṭṭho kataṃ buddhassa santo yasassino. Evaṃ tejānubhāvena sadā rakkhantu sīvare. Tappateti buddhassa bodhi. Buddha dhamma acintiyā acintesu pasannānaṃ vipāko hoti acintiyo. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi tumhe anurakkhantu sabbadukkhavināsanaṃ. Mettābalena ca, tepi tumhe anurakkhantu sabbarogavināsananti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkha sabbabhaya sabba hotu te jayamaṅgalanti. Sādhu, sādhu, sādhu. Jabotiyo rog bedi abod bibod para joto omongol muttani guributo ei punyo da tomar bekkunor jai mongol ok hone hoi. Ei sutro sej guri de olo. Sādhu, sādhu, sādhu. Dano porbani uttoro guribatte tumi bekkune sroddha guri kormo ebong tomogore bijej gurinei guri tinbar namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa ho. Pulledi gojjomotti dan. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya imasmiṃ vanavihāre dānaṃ demi ca patiṭṭhāpemi. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānaṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya imasmiṃ sabbehi devamanussehi pūjanatthāya imasmiṃ bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante bhāvāya paccayo hotu me. Ekke biroda uddisse tata dānaṃ dema. Yampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ rājabon vijjashanti pagoda uddisse tata paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ uddisse tata dānaṃ dema. Mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodha samāpattito uttahitto nena caturāsīti sahassa itipi nirodha samāpattito nena caturāsīti sahassa saṅgho itipi nirodha samāpattito sammā sambuddhassa. Imi pūjemi saṅghaṃ pūjemiti. Mayaṃ karaṇatthāya kammañca kamma mama paralokagata ñāti samūhassa ca mama sabba mukthatthāya imāni buddhabimba vijjashanti uddisse tata yantu. Pani dalo. Hontu ñātayo, idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu. Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Eva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Sabbe yakkhā anumodantu. Devā nāgā mahiddhikā mayhaṃ taṃ mā me bālasamāgamo sataṃ puññakammena mā me bālasamāgamo puññakammena mā me bālasamāgamo sudiṭṭhiyo dānādi adhipacca parivāra labheyyaṃ jātijātiyaṃ bhaveyyaṃ jātijātiyaṃ devā vasantu kālena sacca sampatti. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu. Nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlassa paccayo hotu. Petaloke tiracchāna jāti jāti bhavābhavi vasundharā devā pāpamāro vinassantu nibbānassa paccayo hotu me ti. Ami kisukkhonor porendi, orthat sroddheyo bhikkhu songho desona porendi ami iye guribong, akash pojjonto iye battigun jalebong. Ikke amar Progga Sadhana Prokashoner sorbojonin ekkan bishesh prarthona age. Sei prarthona puribo Miss Plenty Chakma. Sei prarthona puribo Miss Plenty Chakma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. পরিনির্বাপিত মহান আর্য পুরুষ শ্রাবক বুদ্ধ শ্রীমৎ সাধনানন্দ মহাস্থবির বনভান্তেকে সশ্রদ্ধা বন্দনা। পরিনির্বাপিত মহান আর্য পুরুষ শ্রাবক বুদ্ধ শ্রীমৎ সাধনানন্দ মহাস্থবির বনভান্তেকে সশ্রদ্ধা বন্দনা। পরিনির্বাপিত মহান আর্য পুরুষ শ্রাবক বুদ্ধ শ্রীমৎ সাধনানন্দ মহাস্থবির বনভান্তেকে সশ্রদ্ধা বন্দনা। মঞ্চে উপবিষ্ট শীল সমাধি প্রজ্ঞায় বিমণ্ডিত পরম পূজনীয় অনুত্তর পুণ্যক্ষেত্র ভিক্ষু সংঘকে সশ্রদ্ধা বন্দনা জ্ঞাপন করছি। মঞ্চে উপবিষ্ট শীল সমাধি প্রজ্ঞায় বিমণ্ডিত পরম পূজনীয় অনুত্তর পুণ্যক্ষেত্র ভিক্ষু সংঘকে সশ্রদ্ধা বন্দনা জ্ঞাপন করছি। মঞ্চে উপবিষ্ট শীল সমাধি প্রজ্ঞায় বিমণ্ডিত পরম পূজনীয় অনুত্তর পুণ্যক্ষেত্র ভিক্ষু সংঘকে সশ্রদ্ধা বন্দনা জ্ঞাপন করছি। 1লা জানুয়ারি 2023 খ্রিস্টাব্দ, 17ই পৌষ 1429 বঙ্গাব্দ, 2566 বুদ্ধাব্দ, রোজ রবিবার, ইংরেজি শুভ নববর্ষ দিনে রাজবন বিহারে বুদ্ধের 84,000 ধর্মস্কন্ধের স্মরণে 21তম 84,000 প্রদীপ দান ও প্রজ্বলন, বুদ্ধমূর্তি দান, অষ্টপরিষ্কার দান, সংঘদান, কল্পতরু দান, বিশ্বশান্তি প্রেরণা নির্মাণে শ্রদ্ধাদান ও নানাবিধ দানানুষ্ঠানে প্রজ্ঞা সাধনা প্রকাশনীর উদ্যোগে আয়োজিত পুণ্যানুষ্ঠানে তথাগত অরহৎ সম্যক সম্বুদ্ধ পরিনির্বাপিত আর্য পুরুষ শ্রীমৎ সাধনানন্দ মহাস্থবির বনভন্তে ও অনুত্তর পুণ্যক্ষেত্র পূজনীয় ভিক্ষু সংঘের সমীপে প্রজ্ঞা সাধনা প্রকাশনীর সকল সদস্য সদস্যাবৃন্দ ও সমবেত পুণ্যার্থীগণের বিশেষ প্রার্থনা। অনুত্তর পুণ্যক্ষেত্র পরম পূজনীয় ভান্তে সংঘ, বহুজনের সুখের জন্য, বহুজনের হিতের জন্যে, লোকের প্রতি অনুকম্পাপূর্বক দেবমানবগণের অর্থহিত সুখের জন্য আমাদের চারি আর্য সত্য জ্ঞানে পরিপূর্ণতা লাভের জন্য স্বধর্ম শাসন উত্তরোত্তর শ্রীবৃদ্ধি ও স্থিতির জন্য স্বীয় ধর্ম রক্ষার্থে ধার্মিক স্বজাতি রাজার শাসন প্রতিষ্ঠা ও স্থিতিকল্পে ধর্মচক্র রক্ষার্থে আজ্ঞাচক্র লাভ ও স্থিতির জন্য এবং আমাদেরকে জ্ঞান দান, ধর্ম দান ও অভয় দান করত, আমাদের যাহাতে ধর্মচক্ষু, ধর্মজ্ঞান, ধর্মবোধ উদয় ও স্থিতি হয় এবং আমাদের সকল বিষয়ে অধিকার, মালিকানা, ক্ষমতা লাভ সহ সৎ শিল্পের অধিকারী হই এবং অত্র এলাকায় তথা সময়ে বাড়ি বর্ষিত হয়ে ধনধান্যে পরিপূর্ণ হোক। সারা বিশ্বে রক্ষাকারী দেবগণ আমাদের সহায় হন। পূজনীয় ভান্তে সংঘ সকাশে শ্রদ্ধা ও ভক্তি চিত্তে বিনীত প্রার্থনা করছি। অনুত্তর পুণ্যক্ষেত্র পরম পূজনীয় ভান্তে সংঘ, অত্র এলাকা হতে সকল প্রকার অন্যায়, অত্যাচার, অবিচার, দুঃশাসন, সন্ত্রাস, ষড়যন্ত্র, দলে দলে সংঘাত, জাতিগত সংঘাত, ধর্মীয় আক্রোশ সহ সকল প্রকার দুঃখ, ভয়, রোগ, অন্তরায়, অমঙ্গল, উপদ্রব চিরতরে বিনাশের জন্যে পক্ষান্তরে পরস্পর মৈত্রীভাব, দয়া, ক্ষমা, সহনশীলতা প্রতিষ্ঠা হয়ে আমাদের সর্বাঙ্গীন উন্নতি, শ্রীবৃদ্ধি ও স্থিতির জন্য এবং আমরা 2023 খ্রিস্টাব্দ যাহাতে সুস্থ শরীরে, নিরোগে, নিরাপদে, নিরুপদ্রবে, সুখে শান্তিতে থাকতে পারি। আর অদ্য অর্জিত পুণ্যর প্রভাবে অন্তিমে তৃষ্ণা ক্ষয়প্রাপ্ত হয়ে পরম সুখ নির্বাণ লাভের হেতু হোক। তথাগত ভগবান বুদ্ধ, পরিনির্বাপিত পূজ্য বনভান্তে এবং অনুত্তর পুণ্যক্ষেত্র পূজনীয় ভিক্ষু সংঘের নিকট প্রার্থনা করছি। অনুত্তর পুণ্যক্ষেত্র পরম পূজনীয় ভান্তে সংঘ, অদ্যকৃত কুশল পুণ্যকর্ম পরিহানি না হয়ে আমাদের সহায় ও পরিপূর্ণ হোক। শুভ নববর্ষ দিনে আমাদের এই প্রার্থনাগুলো অনুকম্পাপূর্বক অনুমোদন করুন। দ্বিতীয় ও তৃতীয় বারেও একই প্রার্থনা করছি। 31 লোকভূমি সহ 10 সহস্র চক্রবালে সকল প্রাণী সুখী হোক এবং সকল দুঃখ হতে মুক্ত হোক। শ্রদ্ধাবনত প্রজ্ঞা সাধনা প্রকাশনীর সদস্য সদস্যাবৃন্দ ও অনুষ্ঠানে সমবেত সকল পুণ্যার্থীবৃন্দ, তারিখ 1 জানুয়ারি 2023 খ্রিস্টাব্দ, 17 পৌষ 1439 বঙ্গাব্দ, 2566 বুদ্ধাব্দ, রোজ রবিবার। স্থান 84,000 প্রদীপদান মঞ্চ, স্বর্গঘর সংলগ্ন রাজবন বিহার, রাঙামাটি। সাধু, সাধু। Goja, sadhu, sadhu, sadhu. Ami je ei je Tripitokor sar songkhep boibor morok unmochon gorillo, Ingrejittun Bangla, se boibo, amar se boibo je prokash gocche, Bangla onubad gocche, Bonganubad gocche, tar hiju hoda sunibatte so, ta nangan oyede Babu Prakash Dewa, te boibo somporke ekkena 5 minute-o bidire ekka saikko. Dhonyobad, Uddip da. Mui prothomoto Buddho dhormo songhore bondona janangor. Uposthit bhikkhu songho, bekkunore bondona janangor. Uposthit punyarthibrindo, bekkunore namaskar janangor. Mo nangan Prakash Dewan, mo ghor Bonorupa, Rangamati. Ei Prakash Sadhana Prokashoni amar Bonorupa jaga. Tara more ekko boi diyon, The Essence of Tripitaka. Te sibe Bangla bole oi je Tripitokor sar songkhep. Te sibe mui 4 majo mada Bangla onubad guri diyong. Sibe goto 25 tarikh aro hoda elo. Ekka deri oleyo, 1 January 2023 salot. sibe tumi pela ba peba. Te mui agendiyo boi onubad gocchong Ingrejittun Bangla. Ei Ingreji boibo olode Burmese boi, Mandalay Bissobidyaloyor Vice Chancellor U Ko Le, U Ko Le likhito. Mor ager boiyuno jigun mui onubad gocchong, Mul Tripitokor ei khondo, khondo songjukto, margo songjukto, bojjongo songjukto, siguno ekoi lekhoker likhito boi, Ingrejittun Bangla gocchong. Te mor agendi boi ei goto Probarana Purnima ekko boi ecche, The Great Chronicle of Buddha, oi Sumedo Gotha. Sibe Ingrejittun Bangla, sibe yo ekoi lekhok U Ko Le. Te Tripitok Sastro mui Ingreji boi porong, mottun gom lage. Mui sigun Bangla onubad gorong, mui sinte gorongotte proti bojore dibe ekko boi mui legim, ebong tumi peba. Te mo boiyunor bhul truti hotodugu hi obo, sigun ponditgon bichar guriba. Te mui ar hi hom, somoyo nei. Te bekkunore juju juju namaskar janeinei mo hodani thum gullung. Sadhubad, sadhubad. Ikke amar Progga Sadhana Prokashonir sommanito sobhapotir kichu hoda hobo. Mui Mohakarunik Bhogoban Buddhore mui noto sire mui bondona janalong. Uposthit iyot bhikkhu punya songho prodhan soho mohan songhore mui mor noto sire mui bondona janalong. Iyot ecche je Progga Sadhana Prokashonir uddoge ayojito 21tomo je amar 84,000 batti prodipdan onusthanot ei jara jara uposthit oyon, tar moddhe ami amar iyot degongte amar manoniyo montri mohodoy sohodhormini ecche ebong iyot ei Unnoyon Board-or chairman Nikhil Babu Mrs. taiyo ecche. Tarpore aro bibhinno jon jara eccho, bekkunore mui shubhechcha janangor. Bekkunor 2023 salot tara suk somriddhi unnoti kamona gorongor. Te hoyekkan hoda jiyan ami obossoi hom no holei noi, je hodani howa pore sobhapoti hijebe. Te iyanot je onusthanan je ekkana dol guribar lai jene je jara jara mane sohojogita diyon, tar moddhe mui kritoggota janangor amar Moitri Sen Bhante idu. Tarar nirdeshona ebong tarar iye no hole amar ei onusthanan hoyto dol no olun, aro dol no olun. To oshesh, te hosto gurinei guri bibhinno ine amare bibhinno ittedi je sohojogita diye, je ebong proti bojor diye je, ebong tar sohojogita sara idikkan dol onusthan ekkan gorana sombhob noi, no olun amar. Tarpore ditiyoto iyot eto boro ekkan banner tumi degor, iyanot, te iyan amar ei MP mohodoyor ei songdiya, songsodon diya ta sohodhormini Bita Talukdar, te tara iyan ei bojor khorochan bohon gojjon ebong Bita mane tarar punno ongso lolak ama siyanot. Ami aro protyasha ragebong poroborti bojoro jeno ama sidikken egiye jon tara. Te jai hok, ikkuno bepar olode ami prottek din, prottek bar dhormo guri, dhormo guribar lagesi. Asole hi amar dhormo? Har huddur dhormo, ei je tumi dego, indi iyan olode batti baje dedon, aguno. Ekko jat judi sringkholaboddho noi, ekko somaj judi sringkholaboddho noi, hene unnoti obo? Hon khetre unnoti obo more ho? Hi dhormo khetre ho, hi amar paribarik khetre ho, hi amar samajik khetre ho, hi rajnoitik khetre ho. To sringkholaboddho jat judi no ole, hene khetre obo? Te ami senotte hotte eto bojor to gelogoi, bhante porinirbapito olo, bhanteo gelogoi, bhante hote hote hoteo mane iye guri no pare amare, ar hatta guri no pare. Ei je ami hi hotte sitte, ami hotte battibo dhore dile mo, ore bapre, punyor goti diye buji goi amar. No jine para punyo loi loi jelo. Hintu punyo gotte gele je pappan guri felelong de ami, siyan do hono jone siyan ta no bujer siyan. Te idu bishesh gurinei guri tumi sinte guri so, amar iyan bolte gele ei Bono Bihar amar ekkan pran kendro iyan. Iyan sara ami sintai guri no pari ami iyanot. Iyanor sarbik mongol ho, unnoti ho, iyanor iye gorana. Iyanor ami sob somoi chinta guri ebong chinta ragana dorkar amar. Amar ekko mega project soler, iyanor ei je pagoda bo, prottek bar pagoda. Ei pagoda bo jotodin porjonto amar sej no oi, totodin porjonto amar unnotiyo amar odo noi. Toi jiyot, sutorang amattun bekkunottun pagoda bo loi, pagoda bo jate sej oi para, jadi jadi chesta guribo, arthik bhabe, manosik bhabe, iye bhabe chesta guri jabo guribo, pagoda bo jadi ami sej guri pari para. Te arekkan bishoy olode, ei je hajar hajar manuj ei aji punnarthi eji, tarpore ami ei je jiyot pai jotro totro ami bibhinno iyeni feli. Ei je polythene jatiyo poribesh nosto guri. Ikku do poribeshor ugure bibhinno sorkar hok, sara bisshor manuchun jog iye gojjon, chorcha poribesh jate iye oi para. Te bidesottun manuj ejon, hoto porjotok ejon, tara no hodon, igun hondikken manuj, eto boro ekkan protisthan, tara edikke hajor guri rayon. Emon iye de, orthat ami punno guri eji, ejine eji jiyot pai hagossani pele ebara bhante un tumi hajo ai, siyeni. Sidikken ole otte, siya, bhante dai hajade hajade sini, iya, iya hitte, tara idu than, age tarare dhoribe. Hobakke tumi edikken dhori hedikken, tara no hobor nei. Se pore toi ami eji de siyan. Te ikkunu siyan hi sobab pai amar. Ei je jiyot siyot hagoj, ho polythene, ho bodol, ho plastic-or bodol, ei se jinis nigele. Sutorang se poribeshor unnotir iyeno amattun ekkana chinta gorana dorkar. Te mui arekkan hom, Bono Bihar thik age ami iye guri, pasapasi Bhanter sriti bijorito je moroguno age, tarpore dhon pada age, siyeniyo ekkana unnoti guribar amar chesta gora poribo, jiddur para jai. Ami kichu kichu ebar prokashonir torobottun ami gojji, jemon siyanor rong, tarpore grill, te iye gorana, dorani thik gorana, gor grill, ei je jinis jinis sanskar, kichu kichu sanskar amar ami gojji. Te amar sanskar olode siyon, olpo koyekjon manuj age, tara hoyto diyon ar tuktak jara sohojogita don tarar maddhome gojji. Aro sibe bohut kichu gorana dorkar. Siyot agonde matro duijon bhikkhu, te siyot judi ekko songho rage parle, aro dol olun siyen, aro bol olun siyen, se iyen. Poroborti sidikken guri aste aste je se Bhanter sriti bijorito je somosto iyeni age, sini judi unnoti guri pari, toile hobonge ami Bhantere sroddha guri, Bhantere iye guri. Te ar mui iye tomme jiyot tumi ejor, tumi hobor pei ei je manujjon prochur ola iccha. Ei bridge-o use guri ami, bridge-o ekkana norbore oye. Tomar gyatate homotte besi guri tumi ekko somare siyot iye guri no jeyo sindi. Ei je hoyto uro ujje guri jebagoi. Te honokkan judi Bhogobane no gorok, jate honokkan durghotona no oi para, sidikken guri tumi, orthat 20-22 jon ba 25 jon guri jon aste aste, aste aste jebonge ai, somossya do nei. Ekkere uro ujje guri jebar to proyojon nei. Te aro mui samne agami bojor ami aro edikken guri dole dale ekkan onusthan guri paribong, bor bor onusthan ami guri jebongoi, se protyasha ragong. Icche amar sudu Sadhana Prokashonir sodosso noi, aro amar porichito bondhu bandhob jara 21 sal, 22 sal jara goto oi jeyondoi, jara amare fele jeyondoi, mui tarare icche tarar ei don punno onusthanot mui tarare soron gorongor, tarar je aro iye, se ami tarare ariye, tarar ar do ar fire padana sombhob noi, tarare, tarar je obodan idu roi jiyegoi, ei Bono Biharot, ei siyan sikar gora poribo amar, ebong tararo ami tara jebhabe iye guri, jebhabe dege jeyondoi, sebhabe ami solibo. Sorbopori mui hobe amar sringkhola bodhan, tarpore iyeni obossoi dorkar age. Iyeni aste aste sigana dorkar. Homole ami sigibo, homole sringkhola boddo obong ami. Ei jador unnoti do obossoi dorkar age. Bekkune habore subore unnoti ole do noi. Bekkani achar achorone ekko manjor unnoti. Bidesot jiun guru saguluno tara sringkhola boddo. Dega jai de guru line guri jano, guru bono gore. Ei sigun. Ami ejo ei sigun porjonto agi. Aro bej hole aro ragudi aro. Tui bole iyen no gori, to tottun mui bej hobor pange. Tui mot bej bujong ne nai to, tui mottun. Ei sidikken mone gor. Aro sen rag iye gore goi. Haje iye jor jana monottun noi. Hoda ami binoti baba, onurot gori tomare. Tumi bhante dai iye bettito age ami ekku jani udbodhon gori diba, tarpor te aja gori. Jai hok, mui ja holung aro hobar thaleyo somoy solpotai hobor no jai, ar bohut kichu mui mor songkipto boktobbo ar iye doi mui sej gorim. Dhonnobad bekkunore. Ami ikke Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songhottun ami dhormo desona sunibo. Ami poille pujoniyo Srimad Gyanapriyo Mahasthobir Bhantettun ami hiju dhormo hoda sunibo. Bekkune sadhubad do. Sadhu, sadhu, sadhu. Buddhore uddisse ba 84,000 dhormo skandho uddisse ei batti jalana muloto 84,000 dhormo skandho. Se uddisse oi batti jalana. Bekkune jalebatte bek thei jeyon doi. Mui dhormo hoda no hom, badi guri di ekkan hoda hom de. Ejotte 8 January sroddheyo Bonobhanter 104tomo subo jonmodin. Sidinne tumi bekkune phul loi Bonobhanter uddisse sroddha nibedon guribagi ebong suot Bonobhante dohoda tubot prarthona guribagi sidinne. Ar Bhanter jonmodin upolokke dhormo puja oi. Dhormo puja olode je 84,000 dhormo skandho upolokke gurinei guri soduo phul loi salam gurinei sroddha gurinei se 84,000 dhormo skandhore puja goron. Seno upolokke guri Rangamatte sohorot subo mongolotte mongol sobha jatra bair oi. Te ei bojoro obo 5 tarik obode thik 1ta baje. Te siyot seran jinis thai. Ekkan olode Buddhor osti dhatu jan. Dui thai Buddho murti thai. Tin nombor Bonobhante murtibo thai. Choturtho nombor olode 84,000 dhormoskandho ba Tripitokko thai. Ar se baredi aro dhormiyo flag-ani thai. Te ei bojoro sorokkori gura obo bekkunor mongolotte. Edokkori Sri Lanka do guron. Buddho dhormo daro guron Sri Lanka. Ekkore sorkare diye de sidu. Gora ei gari loi guron de. Ebong siyot dayok dayika tara poddo phullo boi, sei sorkari dong tara hi goronde, poddo phul. Poddo phul loi senokke isi donde poddo phul. Te amiyo sinne jara gari loi jebong, scooter, CNG, car, tarpore pickup, sade gari thebo, tobe ei bojor truck-ani no obo, bus-ani no obo. Sini ole naki jam sristi obo, hintu sini bad obo, truck, bus-ani no obo. Te jara jar jar uju, tumi phul loi sroddha nibedan guriba, salam guriba, sede punyo obo, phul sijile punyo obo, sroddha chitte sejale punyo obo, ebong tumi sot bor magiba, bekkunotte mongolotte guro oide. Sri Lanka do guron, goda Colombo sohor guron tara. Buddho dhormo dhatu, doctor guron tara. Goda Colombo sohoran gurokke. Amiyo se Rangamatte sohoran guribonge sroddha chitte, ei sot tumi bekkune jogdan guriba. Te bekkunor Panchashil palele bekkunor suk santi obo, mongol obo. Ecche je 84,000 batti jalor, bekkunor suk ok, mongol ok hoi, mo hodan jottun guri dilung. Sadhu, sadhu. Proggalongkar Mahasthobir Bhante, ikke amare sodhormo desona dibo. Bekkune sadhubad do. Sadhu, sadhu. Bekkunor susastho mongolmoy jibon kamona gurinei. Mor badi hoda olo, amar hodokkani onek truti roi jiye age, sini hoyto duri nw pari. Jemon iyan ekku age amar iya Murti Prasad Babu olo sobhapoti hisebe, ei je sringkholar hoda, bajjik sringkhola. Ta jemon amar hoda diyo, dhormo iyan diyo, sidikke hodokkani iye age. Mui hobar sangotte benne bises gurinei je bhantere Buddho, iya, bhikkhu songhore phul loi boron gora oye. Dilleyo phul dinei pujjo bhantere boron gora oye. Te iyan ami bibhinno jagat onusthan guri, sidiyo degi. Somoye somoye ami sini ekkana hi hoi sanskar gorana dokke ai. Amar hoda diye hodokkani dol iya lage do. Te ei je boron sobdobo ami, mui byaktigoto bhabe poriborton guri dibar icche gorong. Boron ami sthobir boron, mohasthobir boron, ini do bodelebar noi. Hintu ei je bhante gunore phul dinei boron, iyan no manai. Boronso ami hoi pari phul dinei sroddha guri, sonman guri, pujo guri. Siyan oi dol oi. Te boron jemon chairman sahebore tumi boron guri paro. Montri icche, MP icche, tare boron guri paro. Bhante gunore, bhikkhu songhore boronan no sade. Mui siyan ekkena tonai iye soron lage paro. Uposthabona jara guriye. Agamite pujjo bhantere phul dinei sroddha guriye, boron noi. Bhikkhu songhore sroddha guriye, ba sonman guriye, sroddha janeiba. Sikke gurinei oi ekkana dol gurile ekkana hoda anye. Binne hobar elo, sujog noi, te dille do onek icchu aro. Aje tumi bekkune sunot. Arekkan olode porom pujjo Bonobhante, tumi onek sroddha goro, amiyo sroddha guri, bekkune sroddha guri. Te ei je Ponchosil grohon gotte, Triratna bornonar por bhante hi hoi, bornona guri ekkan mane hoi bhikkhu songho gotte ibo ekkan iye oye. Siyen proson guri onumodon oye. Mane onusthanot sil lobar agedi Buddho bondona por bhikkhu songho bondona agedi bhante bondona goron. Ei siyano onnanno jagat, hoyekkan jagat goron, siyan mano, orthat bondona goron. Kichu jagat bondona no goron. Te iyot ama iyot tumiyo pran kendro, pujjo Bonobhante, deba dadu age iyot. Ba iyot siyan oi ena prosolon gorana dorkar mone gorong. Te hoito lamba dirgho oi, bej somoy lagile hoito ami ei ekbar hoye dhoti ambi, tadi ambi hoi pari, othoba ekbar hoye dhoti ambi, tadi ambi, arekbar ba dibar, dibare iyan bondona janei pari. Tarpor bhikkhu songho bondona, tarpor Panchasili prarthona. Te onek jagat ei bhikkhu songho bondona no dhoti ambi, tadi ambi hon, Panchasili prarthona no dhoti ambi, tadi ambi hon. Mui siyano pokkopati noi. Karon sini olode amar main dhormo ekkan iye. Hono bej somoy no lage. Te dibar, tinbar hode somoy hi, iye osubide ei so. Oti olpo somoy oleyo je hoi pare. Ami sini hono eto lamba no, dirgho no. Bari bari Panchashil prarthona ba bhikkhu bondona ei somosto. Hono jagat mane dibar oi thum goron. Ei dikke ole tattun te dega dikke oi bodoli jebo edo mul ama Buddho asoronani, nitiyani. Songkep gotte gotte. Te jemon iya, Thailand bhante une sidu nahi, te idu tara hub songkipto gurinei utsorgo goron. Ami do icche lamba oi, prai 10-15 minute lage. Prai do songkipto. Jodi desona suni oi, dhormo suni no oi, lamba oi, sitte. To jai hok, ebabe jemon achoron nide ba jige nide amar dol ona dorkar, thik to senne ei je dhormo, ei je bondona, prarthona, iyeniyo antorik ona, susringkhol ona, bekkunottun monot pore ora ona dorkar. Te ami do ebar Biswa Santi Pagoda, pagoda sara ole nirman sej ole. Iya, jara baji thebak, baji thebong, degong. Aje sringkhola sara amar hono bikolpo nei. Ta joto bisringkhola ami jibon japon guribong, toto amar harap pani. Gom no lage ami, hoi no hana ami sidikkene biswo idu sore guri guri prokash pebo. Tahole, te ei je gotobar iyo, Ayushman Suman Bhante tar dristiye je hodagan te ama idu prokash gocche, ei je Jurosuri Buddho murti onusthanot, Thailand-e bhante ecche. Ekka tara jon jon boyosko. Te idu ei je Bono Biharor poriskar porichonnota denei hub huji oye, se hoda hoye, prokash oye. Te sidu jene hajar bhikkhu, bibhinno oye, te siyeniyo tara bele bujei diyon, di din, tin din age onusthan oye, thik te sidikke obosta. Asole ei oporichonno ini amonottuno je ekkana iya sele mane harap lage do, ar tarattuno haje harap lage hoda. Iya tara poriskar jaga, hub dole dale iya solafera goron. Sohojogita je dorkar. Tara hina pujjo bhanter je jonmo borogona sidu onusthan age, ami sidu jebong, hoito tumiyo onege jei paro. Sittun dhuri amar pujjo bhanter ei sapta bepi punyo onusthan, jonmodin, iya onusthan arombo gora oi. To jai hok, ebabe je punyo darai bek onusthanani dhore ami guri jei pari para, punyo orjon guri pari para, ebong ei punyo loi ei ami ek bojor dhore jate susto sorire nirapode amar tomar bekkunor ei jibonan tiye thai para. Agami diyo punyo guri pari para, se kamona gurinei, icche orjito punyo rasi, kalogoto, jibito, bigyan odikke bek poran bola suk ok, mongol ok, ebong tomar ei punyo loi nirban labor hetu ok, ei ashirbad kamona guri dinei, bor magi dinei, bari guri thum guri dido. Sadhu, sadhu. Iya, Nandita De, iya, Binota Rani De, Mita, tumi India jao, tumi odi jao, tumi jao. Bojor progga sadhona, adot loi ei hama. Proti bojor progga sadhona, adot loi ei hama. 84,000 batti angile, je punyo, se punyo loi bor magibong sugi thebar jonoma, bor magibong sugi thebar jonoma. Janana udi solo, 84,000 dhormo skondo nange. Ei batti janana udi solo, 84,000 dhormo skondo nange. Siloge aro Ingreji nuo bojor gojilona, bekkani milinei ei punyo nirbano asa loi gorana. Siloge aro Ingreji nuo bojor gojilona, bekkani milinei ei punyo nirbanor asa loi gorana. Je dokke din progga sadhona tigi thebo, e dokken punyo ham bojor bojor adot lobo. Proti bojor progga sadhona adot loi ei haman. Proti bojor progga sadhona adot loi ei haman. Punyo gotte ikke thelle mecche hoda hon manji manjore. Punyo gotte ikke thelle mecche hoda hon manji manjore. Nije guri no parile sedokke guri no hona onno jonore. Mole male norogot ja poribo, pappani bejole. Nije guri no parile sedokke guri no hona onno jonore. Mole male norogot ja poribo, pappani bejole. O bap-bei ma-bon lok, sedokke guri no hobo onno jonore. Ejo punyo guri bege mili somare. Proti bojor progga sadhona adot loi ei haman. Proti bojor progga sadhona adot loi ei haman. 84,000 batti angini je punyo oi, se punyo loi bor magibong suge thebar jonoman. Bor magibong suge thebar jonoman. Bor magibong suge thebar jonoman.